Tanaman ini biasanya tumbuh di pedesaan. Kebanyakan orang di kampung mengolahnya menjadi bahan utama sayur bening yang enak. Daun katuk sangat baik dikonsumsi oleh anak-anak karena kandungan zat besi, protein, dan karbohidrat, serta vitamin A, B1, dan C-nya. Mengkonsumsi sayur daun katuk juga baik bagi ibu yang menyusui. Selain itu, daun katuk ternyata bisa dijadikan obat demam dan batuk untuk anak usia 6 bulan ke atas. Caranya, ambil segenggam daunnya, cuci bersih, kemudian rebus dengan 1 gelas air hingga mendidih. Saring, tambahkan madu atau lemon, lalu berikan pada anak yang mengalami demam maupun batuk. Resep ini sudah ada sejak dulu-dulu sekali.